Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc ça sera une vidéo. Donc voilà, une vidéo. Donc déjà je voulais vous dire deux petits mots. Donc déjà je suis vraiment désolée si je fais pas beaucoup de vidéos, car avec les cours, avec le travail, avec les contrôles, c'est difficile, voilà. Et aujourd'hui on se retrouve pour la vidéo. Et la deuxième chose, donnez-moi des idées en commentaire parce que j'ai pas des idées de vidéos, parce que j'ai pas d'idées de vidéos. Et voilà, donc aujourd'hui on se retrouve pour la vidéo. Je vais vous montrer ma grande histoire de slime. Non, ma grande histoire de ce slime. Donc voilà. Donc c'est pas un slime, mais on va dire un slime de la modèle parce que voilà, il est comme ça. Voilà, c'est comme de la pâte à modeler. Donc déjà, j'ai mis de la colle blanche. J'ai mis de la colle blanche et la colle blanche. Après, j'ai mélangé la colle blanche avec de l'eau. Après, de l'eau salée, donc c'est pas la mer. De l'eau, j'ai mis de l'eau avec du sel. Voilà. Après, j'ai mélangé, j'ai rajouté du colorant. Ensuite, j'ai rajouté du liquide vaisselle. Et après le liquide vaisselle, je l'ai mis au congélateur, en réfrigérateur. Un peu de temps, 1 minute, 2 minutes. Ça va pas se former. Ensuite, j'ai mis un peu de farine parce que je suis partie chez ma copine. On l'a fait Lina, comme vous pouvez la constater. C'est comme ma soeur, voilà. C'est ma soeur, mais voilà. Bref, moitié-moitié. Moi, parce que c'est ma meilleure amie, voilà, bref. Et c'est pour ça. Et voilà. Après, on l'a mis dans le réfrigérateur, on a rajouté de la farine. Quand on a rajouté hyper de farine, on rajoute encore du liquide vaisselle parce qu'il est dur. On rajoute un peu de liquide vaisselle et après, j'ai rajouté du colorant, après des paillettes et de la pâte à modeler, comme ça, on va dire. Il était comme ça, mais après, j'ai rajouté comme ça de la pâte à modeler. Et voilà, il est comme ça. Il est pas très dur, je vais vous dire. Il est pas très dur, voilà. La texture, elle est hyper bien. Sauce. Non, il est un peu dur quand même. Hein. Non, il est bien. Voilà. Voilà. Donc, voilà. Donc, il tâche beaucoup les mains. Voilà. Donc, j'ai rajouté un peu d'eau, voilà. Donc, je crois que je vais rajouter un peu d'eau là. Parce qu'il est hyper dur. Ouh là là. Ensuite, oui. Oula. Voilà, donc je vais partir me laver les mains. Je vais ramener un peu d'eau et je vous retrouve dans 2 minutes. Donc voilà, j'ai lavé les mains. Ça prend pas beaucoup de temps. Voilà. J'ajoute un peu d'eau. Attendez, je vais montrer. Comme ça un peu. C'est bon. Et je mélange à la main. C'est rien, c'est que de l'eau. Ouais, avec de l'eau, ça colore pas hyper. Voilà. Je crois que je dois rajouter une cuillère à soupe. On mélange. Donc je mets un deuxième, donc il est pas. Je l'avais oublié dans le travail de ma maman, voilà. Il est encore dur, je vais encore ajouter de l'eau. Je mets tout ce qui est là. Attendez, je mets tout. Comme ça, regarde.
est devenu hyper doux. Et il s'étire toujours pas. Enfin, savon de couleur. Donc là, attendez, je vais partir ramener sa place et je vais laver ça et je retourne. Donc voilà, le récipient je ne l'ai pas ramené, voilà, c'est pas grave. Ouh là là, quelle catastrophe. Attends, la catastrophe, et c'est parti. Donc, je vais que mélanger avec mes petits, avec mes doigts, pas comme ça, que mes doigts. Voilà, donc c'est pas grave. Et je vais faire ma couleur. Là c'est mieux. Ah, comme j'ai rajouté de l'eau. Écoutez. J'espère que vous écoutez. Voilà. T'as déjà vu un slime de cette taille? Vous avez déjà vu un slime de cette taille qui s'étire comme ça, très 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 grand. Voilà, de cette taille. Et moi, je vais même le faire comme ça, là. Et il étire comme ça. C'est pas possible.